Kedamtang Jangmi niphai 24 arni Duarbagori constituency angkang Dolamara Cultural Complex along Indian National Congress asong atum pen Save the Constitution Democracy pu ajaimek kepaman pon. Bangso ahut vote kerek amei setame paman ponlo. Indian National Congress Party atum pen kachetoidun MP candidate Joyram Engleng kachetongdun along EM barim Roton Engti, EM barim Jogot Sing Engti, EM barim Robi Kumar Phangcho pen danglok Congress aphan kepahaiji aphan kabor-i arat atum do-an bangso amei along chetongdun rinti. Kedamtang apor ahut PM Modi kaningje Achha Din abangke vangvedetlo. Seta bangso Achha Din abangke rat atum keduk kesung pen methang methang si chevan nangkokpo. Lapen Article 244A abangke agenda si kepon. Athe Congress asong japo Rahul Gandhi amatsi Hemprek aputhak abangke klardak pen than-etlo pusi Congress candidate Joyram Engleng pen ningjepon. Kehang ateng pen rat atum aduk do-ong amat nonke akimi Modi ji kipu Achhe Din ke nangliledetlo. Lasi kadokave cherapet si Achhe Din methang le chevan nang pu a-meeting lo. Ini 37 do ke-join, 37 angbong ang, then dape APHLC lapen BJP atum pensi nang-join dun. Tapi anut kevang ke phanlai. MP election jongsi nangli jongsi hajar ke na, Karbi Anglong arat kevang Hemprek aphan nangli. Hemprek abang ke nelitum issue hisap lake pon kali, non batai si ke lake nelitum agenda, special agenda hisap si kepon. Lapen nelitum asongja sarpo non Prime Minister anghoi kangniji India Alliance hailo pulote Rahul Gandhi la batai hini ningje-etlo. BJP jongsi sorkar ingni lote det along amatsi Constitution abangsi avedetlo. Constitution jongsi avedetlo pulote APHLC ameiphu J.I. Kathar kaike kaningjever a-Sixth Schedule amatsi avedetpo. Lapen Article 244A ta avedetpo. Lasi bangso kachekhangji aphan abangke BJP aphan paremvek nangpo pusi EM barim Roton Engti pen ningjepon. Athema lahai abangke Indian a-Constitution hedi, BJP 2024 vanglo pote kelarpo pu alam apotlo. Laso effect lo, lapen la jongsi larlo pote UCC puna, lahai ke hedi, alam masi avelo. Lapen jitu nelitum Constitution jongsi larlo pote, itum jong J.I. Kathar ningjebom he. A-Sixth Schedule lahai pu abangke chethan athai masi avelo. Sixth Schedule puna lahai provision jitu Constitution along nangpi 244A pusitame ladak ke ajat ta avelo lake. Abangke sob angton pen masi isivet kepinchongpo, lapen itum abangke ladak asin sap ta avelo. Lasi itum kepuji abangke J.I. Kathar sitame la jitu Indian Constitution kerakhiji asartho ajoine hedi alang laso election pathu masi pathu nangne. Diring pen Thomson Terang, KATV News.